Nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu gharduq, hawr-eu tiqkawv lof-aer aqduimaf sharnoeq paq-aer ghae gharduq, uqdzan nyiq jeq smr jeq keuvni aqduimaf taq-awr nae aqduimaf urler kar-euq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq tiq ghaq aqjeq gharduq daefluf te laer, tsawrhaqzaq tiq ghaq aqjeq gharduq daefluf te. Nyiq dawq tiqdawq, nawr aqsurghaq gharduq daefluf te. Nyiq dawq tiqdawq, nawr aqsurghaq gharduq daefluf te laer. Smr dawq tiqdawq, nawr daefluf-eu teu nawq-eu gharduq daef-ir laf. Iqnan aqduimaf taef heu hmq-anr, heu smr dawq-anr aqduimaf kiv urler-awr nae aqduimaf aqcif tiq-aer lar haeq aryamq aqcif urler kar-eu de. Nymr ngar aryamq urler nae nymr yaeqmor tser shiq, yaeqmor tser yaeq beu byan-ar nga. Nymr nae naqliq tiq uiqdui gharduq laer aer ma taef. Teumirnae iqnan heugar yawkawf laer ur-ir nar, iqnan aqduimaf nawr daefluf-eu teu aqjeq gharduq daefluf-a laer, iqnan aqduimaf daefngae nae yasiq nya taf. Daefngae nae iqnan ngar daefluf-eu heu aqjeq gharduq daefle laer maqsiq nya gar yawdaef daef nar, iqnan aqduimaf noeqshaq-eu arciv aer keuvle nar, laqkhaq caer-awq laer aernar, iqnan aqduimaf yawsanr jir pyaq nae-iq aqciv maqtsaq ler. Ngoer-awq laer aernar jeq aqduimaf aqjeq mirnae yamoer taq laer sharnoeq paq ghae laf. Teumirnae ghanrcae arkaq-anr aqduimaf ya lavtsaq laf. Ghanrcae arkaq, ghanrcae arkaq-anr aqjeq-a, ardzaeq-aer taqnoeq shaq, ardzaeq-aer taqngoer, laqkhaq jir ardzaeq-aer taqcaer. Aqjeq mirnae laer aernya nga nar, aqduimaf ngoer ngoer noeqshaq aryamq maqngeur-a. Iqnan aqyawf-euq ghawrmawr teu daef ngae, Yeqsur Kali-euq gharduq daef-eu baqdanae, aqyawf daefzir yawshuif parle-euq gharduq daef. Teumirnae nawmaf-eu saqlaq jir nawmaf-anr maeqnaeq dzeur-eu ngar Jarlif heudeuq lafkhoer lawr. Teumirnae ngar maqpar maeq ma heu hmq lafkhoer nae lawr saqlaq nawmaf-anr maeqnaeq. Iqnan aqduimaf tiqjeq noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer, haeq ardzaeq-aer noeqshaq nar haeq tiv guv laf nar, tiqjeq yawduq maqbaw ni nawr daefluf-eu teu khoerjeq heujeq jir maqsiq lar. Lawrcif Kali khawr-eu Kalizaq-eu lafkhoer aqjox daef-eu teu maqbi siq larni daef nar, aqduimaf ya noeqshaq-eu artiv lar. Daef ngae shaq-eu navmaqtser shir nar, aqgar yabi shaq-ir nmr laer, aqsur aqduimaf car ghae ghawqmya jeq car dzeur-eu mya-a siq. Poeqpiq-aq, burzir kur nae maqbov mya laer, daqma burzir kur nae maqluf mya. Armyan khawf kur mawf, armyan khawf bijawr mawf-a lawr. Aerkhawf ni, iqnan bijawr mawf-eu khawf aqdui maqnyaef cuf nya-eu gar, bijawr mawf-eu khawf aqdui tiqjeq maqmr nya-eu gar baqdanae, iqnan aqduimaf-anr zir bif-eu yawsanr aqyawf nae zir pyeuf pyeuf jir taq. Jarlif lafkhoer aertaq-euq nar, nawr uqma lafkhoer maqtsaevler minav nae laer aertaq. Jarlif lafkhoer jeq, nawr uqma lafkhoer maqtsaevler minav nae, nawr mirtsaq khoertav armyav nan yadaef-eu armyav khof yadaef-eu teu aqyawf bijir taq maqde laer aertaq. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer nae aqduimaf-anr zir bir-euq teu armyan keuvni daef-euq khoer aqduimaf tiqghaq maqsiq nya. Teumirnae iqnan aqduimaf daef ngae aqduimaf gardanr maqtsoeq nar, shir nar arpoeq maqbaw-a jeq. Teumirnae aqduimaf tsawrmawq dawqdaq-ir nar, aqma tiqghaq daef-eu teu arnavni arpoeq baw nga laer aernar, iqnan aqma tiqghaq-eu baqdanae aqsur car-euq lof-aer, tiqghaq maqjawr-eu deuq tser yanr byov lar laer aertaq mya. Byaqma tiqma maqdaef-eu deuq-aq tser boeq ngaeq lar jeq, tser boeq taef maqngaeq paq lawr lawr. Aerkhawf tiqghaq maqdaef-eu deuq-aq tser yanr byov lar aernar, tser yanr taef maqbyov paq lawr. Aerkhawf dawqdaq aqyar-ir nae daqlawq taef nae maqngeur lawq nar, or laer tiqghaq tiqjeq paq janr laer aernar, haer tov maqngeur-a laer heu hmq haeq heulof-a ler aernoeq-eu khoer-aq, aernoeq-eu ghaq maqpar jawr nar byovlar-euq mae de. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir aerlef nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr byacaevni maqpan mawrnaeq ni zaftaq-euq teu tiq mq jav deuq. Miqyaer-aq dawqtawvluf aqduimaf-anr pan mawrnaeq-a jir-aq. Teumirnae Miqyaer maqpan mawrnaeq-eu teu-aq, aqjeq mirnae maqpan mawrnaeq nga. Nawr mirtsaq khoertav armyav nan armyav of yadaef-eu teu Miqyaer aqduimaf-anr maqaer naeqlaf tiq ghaq maqsiq nya. Yawqha-euq daef arkhof teu yawqha maqsiq nya de. Teumirnae, tsawrmawq dawqdzaq daef ngae nae yadaef peuq-a laer, miqyaq maqshir-a tanrmir-aer poeq-awr poeq-eu laer aertaq. Lawrjir maqshir-a tanrnymq poeq-eu. Miqyaq maqshir tanrmir-aer poeq nga laer-aq, shirba ghawq sawr tiqjeq maqpoeq-a jeq. Lawrjir maqshir tanrnymq poeq nga laer-aq, shirba haq laer tiqpaeq maqpoeq-a laer tsawrmawq dawqdzaq daqkeuv daq jeq. Miqyaq maqshir tanrmir-aer poeq-aq, shirba ghawq sawr tiqjeq maqpoeq laer, ghawq sawr kanr jae poeq-aq, ghoeqcoe paer tsanr lafpav paer caeq dov-awr poeq-a jeq laer, aqghawf tiq kanr ghawqnav kanr mi tiq kanr, armyan khawf poeq nya-eu. Lawrjir maqshir tanrnymq poeq-aq, shirba haq laer tiqpaeq maqpoeq. Shirba haq laer poeq-eu lawnmr-aq, ghovkhaer mirkhanq jaev dzmr daq-anr poeq-a laer, haeq nymq-anr yawqghaq nav mirtsaq-anr poeq baw-a. Haeq mirtsaq tiq kar tawq nar-aer ngaq-euq haer tawqdzae le-awq laer aer mae yawqghaq nav geufmawf-a. Aerkhawf, iqnan aqma aqda shir nar aqsur-aq geuf-a. Garma mawf-awq smr nae maqzeur. Aertaq, teumirnae maqzeur-euq baqdanae, daqma tsawrshir-aq maqtaf maqtaev-a jer. Tsawrshir lawrka maqduq jeq-a laer, daqma tsawrshir-aq taf taev beur gaq nae dzeurmae aqcawq smr bae yanr maqjav jer laer aqcawq nae baetaq yanr maqjav. Teumirnae, iqnan aqduimaf tsawrma tiq ghaq shir nar, tiq yanr janr janr iqnan aqduimaf lobymr-anr yaduq panq-ir-eu laer aer-euq ba mirtsaq jirduq toeq-eu gharduq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr aqjeq laer aertaq laf? Sanqpaq Yeqsur-aq aqduimaf shir-euq laer aertaq. Aer-awq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-euq laer maqaer-a de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-euq laer maqaer-eu, aqjeq mirnae maqaer-eu nga laer aer, tmr nymr aqduimaf-eu gar, Yorhaq sanqbof lafkhoer aqtiq tiqdeuv mirnae aqduimaf haw-ir kar-eu Yorhaq sanqbof. Nawr, Jarlif dawqtawvluf sanqbof aqtiq, Dawqtawvluf yawhuiq 8 yawnyir 7 nae jeq. Aqnymr ngar Yorhaq sanqbof, Yorhaq sanqbof heu hmq-anr lof-aer taq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25-anr lof-aer taq. Yorhaq sanqbof yawhuiq 11 yawzaq 25-anr, ngar gui-aer ma de, heu ma de. Yawzaq 25-anr aertaq-euq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq uqdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma laer. Teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu heu daef-eu jeq-anr za-eu tsawrhaq deuq daef-eu jeq iqnan aqduimaf mrlof nar daef-eu jeq za-eu mae. Yawnyir 11-eu lafkhoer, 11 nae 12 lafkhoer heulof par aertaq, Yeqsur aqduimaf-anr shir-euq laer maqaer de, yufkhav laer aertaq. Yeqsur heulof-aer aerghaq ngae, mirtsaq tiqpov-eu, mirtsaq tiqpov, khoersanr aerghaq-anr nae mirtsaq tiqpov paraer-eu, aqdui-euq cawq Laqzaqlur yufkhav taq-euq mae. Ngar ir-awr lavnoeq naeq-ir taq. Laqzaqlur laer kur-eu heughaq Maqli hawr-eu Maqta-euq aqmanr aqda pyeuf-eu mae. Maqli hawr-eu Maqta-euq aqmanr aqda pyeuf-eu, Yeqsur Kali aqyawf shir-a laer aer-eu maqaer-a de. Yufkhav taq laer aertaq, yufkhav taq laer aer-eu khoer aqjeq-anr aerkeuv mawf nga laer, yufkhav-eu tsawrhaq teu noeqlar-a nar tiqpov, yufkhav-eu tsawrhaq maqnoeqlar ni yuf-eu aqsurghaq mawr haw le ma. Yufkhav-eu laer aer-eu khoer-aq tiqpov noeqlar-eu baw-a nar, yufkhav-eu laer aer-eu khoer noeqlar-eu mirnae, maqshir nga siq. Tmr-aer laer parnaeq, maqshir nga siq laer aqduimaf parya aer-a. Teumirnae aqsur Yorhaq yawhuiq 11 yawzaq 25-anr lafkhoer aertaq, Yeqsur Kali aer, Ngar-aq uqdaef lar-eu ghaq hawr-eu saflar daef-eu jeq ngeur-eu ma laer aertaq. Teumirnae yawdaef daef ngae aqsur garkawv uqdzan aertaq, Nawr aqjeq gharduq daefluf te, nawr aqsurghaq gharduq daefluf te laer. Nar yawzaq dmq lafkhoer-anr nar, nawr tiqpov bi gui-ir siq yawzaq dmq lafkhoer jeq. Dawqtsuif sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 7 nae 8. Yawzaq smq de. Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 22 nae 23. Aqnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aernaeq-a, Or laer aqdui nyaf aqduimaf Yurdav mirkhanq-anr ir kar-eu, Yurdav mirkhanq-anr uq ir kar-eu laer cawq-a. Arnar aqyawf-euq zaqlanr deuq maqghov shaw nya-eu mirnae, Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr paraer khof naeq-a. Aqyawf-euq zaqlanr deuq Sanqpaq-eu aqduimaf ir-awr nae Yurdav mirkhanq-anr aqduimaf-euq cawq Laqzaqlur yufkhav taq-a jeq, ir-awr nae lavnoeq ir kar-eu laer aernaeq, aqyawf-euq zaqlanr deuq aqjeq-a, or saqlaq-awr jeq yufkhav-eu beu aer lawr, maqshar noeq-a aqyawfmaf lawr. Yufkhav-euq laer aer-eu mir-aer maqshar noeq-a. Yufkhav-euq laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf noeqlar-eu maqbaw-a sawr-aq jawrlaf nar. Yufkhav-euq laer aer-eu jeq-aq noeqlar-eu baw-eu mae. Yufkhav-euq laer aer-eu jeq noeqlar-eu baw-eu baqdanae, yufkhav-euq-aq, aqyawf yawf noeq-aer luf-ur lawr, aqyawf-euq zaqlanr deuq jir aer-a. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq yufkhav-euq laer aer-eu khoer-aq, shir-euq gar aer-a. Khoer maeqhu bawdzer nae maqpyeuf lar-euq minav nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr, aqyawf-euq zaqlanr deuq khaer-awr nae, Maqta hawr-eu Maqli aqyawfnyaf nmr-euq cawq deuq-anr aergaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bi tsafgaq ler-aq, gar nawmaf Jarlif-anr hawmawf nar gar argui ma aryamq maqjav nga de. Teumirnae gar Yorhaq yawhuiq 11 nae yawnyir 1-anr nae aerba 13, 14 yawkeuvni gui-aer nar, heu garkawv Laqzaqlur nae Sanqpaq Yeqsur-anr haer-euq garkawv hawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae Laqzaqlur-anr mrnaeq-eu garkawv deuq anrlar-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq nae jawr-eu aryamq khoer-euq lafkhoer, aqduimaf Yurdav mirkhanq-anr uq-ir-awr nae, Yurdav mirkhanq-anr uq-ir kar-eu laer cawq-a. Uq-ir gar cawq nae khoer-eu jeqhu, aqyawf-euq zaqlanr deuq Yurdav tsawrhaq nae khaqlo bibif-eu laer ghae. Arnar Sanqpaq Yeqsur Yurdav tsawrhaq khoerdeuq khaqlo bif-eu khoer-aq, ngaer-euq shawq. Tiqnan keuv-ar nae aqyawf zaqlanr deuq-anr Yurdav mirkhanq-anr uq-ir kar-eu laer aernaeq, aqyawf zaqlanr deuq noeq-ar nar, Saqlaq-or, mirnan nan hawr ir-euq nawq-anr khaqlo bif-eu laer ghae maqngeur-a lor laer, Yurdav mirkhanq-anr par uq-ir-eu laer par aer ler siq lor laer par aernaeq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aqjox-aer aernaeq-a, tiqnan 24 naqliq jav-eu maqngeur-a lor laer aernaeq-a. Tiqnan 24 naqliq jav-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nanqghanr pawqcanq-eu tsawrhaq yawshaef bya-eu mirnae sanqtif maqtif lar, paevtov lar har maqya. Aerkhawf, uqcif pawqcan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawshaef maqbya-eu baqdanae, aqyawfmaf paevtov lar sanqtif tif lar-eu taef-a laer aernaeq-a. Aqyawf zaqlanr deuq-anr lawr. Aerkhawf, aqyawf zaqlanr deuq maqghov shaw nya. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur aernaeq-a, tiqnan 24 naqliq jav-eu khoer-aq, yawqnan nav-eu heugar bif-eu heugar haeq-eu gharduq taef-aer, ngar oe nae laer siqnya-iq nya taef-aer aqyawfmaf maqloq-ar laer aqyawfmaf jir iqbax noeqpov ler taef-a laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf. Tsawr-euq nyiq dawq tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yufkhav laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqyawf-euq ghawrmawr khoer tiqpov par ghofdaef lar gar aerkeuv mawf-eu. Aqyawf-euq ghawrmawr khoer tiqpov ghofdaef lar mae siq de laer aerkeuv naeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyawf Yurdav mirkhanq-anr par ir ngae, Maqli hawr-eu Maqta aqyawfmaf shirbui yawqha nymrcif lof-aer aqyawfmaf guiqlanq shar-eu laer yawsanr pyaq-anr ghaq bif-eu laer muiq-ir taq nae jawrluf mae. Aryamq khoeryamq, yawsanr pyaq-anr ghaq bif-eu laer ir-awr nae jawrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur ir gar yamawr ngae, Maqta caevdov-aer nae ha-ir mae. Maqta caevdov-aer nae ha-ir-awr, ha-ir ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr ya khawf mawr ngae, Or, ngaq aqmanr aqda, nawr jawrgar maqzaq ler-euq baqdanae ngaq aqmanr aqda shir shaw mae laer aernaeq-ir mae. Yeqsur Maqta-anr nae, Nawr jan nar ghofdaef lar taef-a. Maqta khaer maqghov shaw nya nar, uiqlawr uiqlawr nyiqshaq-aer paeq, nyiqshaq-aer paeq, Miqyaer yarkhaq dar nae nawr-aq, uqtav mirkhanq-anr saflar nawr yadaef taef-a lawr laer aernaeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, saflar siq-anr aerkeuv mawf la. Hawr-eu Maqta aer-eu khoer-aq, saflar khoer mq-aer aerkeuv mawf la. Arnar Sanqpaq Yeqsur Maqta aerkhof naeq-eu dawq khoerdawq-aq, nymq-mr nae ghofdaef lar mae laer aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae, yawzaq 32-anr, yawzaq 32 nae 34-anr heulof-aer taq-a. Yorhaq yawhuiq 1, Yorhaq yawhuiq 11 yawzaq 32 nae heulof-aer taq. Maqlir Yeqsur jawrgar irkeuv-awr, aqyawf-anr tanqpuq mae. Aqyawf-anr tanqpuq naeq-aer tiqpov taef-aer, Sanqpaq-or, nawr heugar jawr lawnmr-aq, ngaq-euq aqmar aqda maqshir-a laer aernaeq-euq mae. Maqlir ngoerluf-awr, Maqlir naeq-aer lar-euq cawqdeuq khawf ngoerluf gar Yeqsur yamawr ngae, aqyawf nuima-anr deuqler-eu deuqdui dui ler-euq mae. Nawmaf aqyawf-anr aqgar bafpanq taq le laer aernaeq ngae, nawmaf aqyawf-anr aqgar bafpanq taq le. Aqyawfmaf-anr narhaq-euq ngae, Sanqpaq-or, oe-awq, haw-ir kar-eu laer aqyawfmaf aernaeq-euq mae. Yeqsur myavbi dovdov-aer, myavbi dovle-euq mae. Dovle-eu naeq-aer khoerngae, aqyawf-euq lafjaqlur-anr, lafjaqlur navni gaqdui dui-eu tsawrhaq khoerdeuq mae laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, tiqpav nar deuq-aq, myavbaef myavnuiv mawrnya larni aqyawf janrnya-eu maqngeur-a lor. Lafjaqlur bishir ni aqyawf maqjanr nya ta lor, maqbi shir ni aqyawf maqjanr nya ta lor laer narhaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghae tiqpov aqnav tsawrhaqzaq shiq jir piluf-eu baqdanae, aqsur ngar oe nae jir-eu gar tiqdeuq ngoer ngoer jawr mya de. Teumirnae ngoer-eu artiv jir ni tsaq nga laer aernaeq ma. Aqjeq mirnae ma, aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq cawq, yawqha-euq aqma aqda hawr-eu yawqha-euq maernmr ghawq-ir nae, aqduimaf jir tiqpov aqnav ngoer-eu tsaq nga de. Aqjeq mirnae ghawq-ir mae. Sanqpaq Yeqsur ghae aqyawf gaqdui dui-eu lafjaqlur heughaq aqyawf ardzaeq-aer gaq-eu lafjaqlur tiq ghaq laer sawr taq. Teumirnae aqyawf Maqli maf ngoer gar hawr-eu Maqli jawrgar nymrcif lof-aer ghaq biflar-euq nawmaf deuq ngoer gar yamawr ngae, tiqdeuq aqnav aer, aqyawf yawr gaq-eu lafjaqlur, aqyawf ardzaeq-aer gaq-eu mirnae ngoer yoerle nga laer Sanqpaq Yeqsur-anr tov-aer aernaeq-eu mae. Aqyawf gaqdui dui-eu ghaq mirnae ngoer yoerle nga laer paraer le-eu mae. Aerkhawf, tiqdeuq aqnav aer-eu, Haer, Sanqpaq Yeqsur teu aqyawf gar mrluf ngae, myavbaef kuirkaeq lafkhoer dawqtawvluf-anr bimuiq lar nyani janrnya-eu maqngeur-a lor le laer, lafjaqlur teu maqbi shir ni khawf aqyawf maqjanr nya lor laer narhaq naeq ngae, Yeqsur nuima-anr deuqdui dui ler mae jeq nae paq. Maqbi shir ni maqjanr nya lor laer narhaq ngae, deuqdui dui ler ni aqyawf nuima-anr deuqdui dui ler-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq, aqyawf aqgar bafpanq taq le laer narhaq-awr, Sanqpaq Yeqsur shir-eu shirduq-anr lmqbymr-anr ir-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq aqnyir aqyawf durma aqnyir nmr-aer naeq-a, Or laer, Sanqpaq-or laer taqpar ir-awq laer, aqyawf duqpanq oeq nan byanlar maeq le laer, yawbuf baef laf-ir maeq le laer taqpar ir-awq laer aernaeq-a. Aernaeq hawq Sanqpaq Yeqsur-aq, maqir maqjawr-a. Teumirnae ir nae lmqbymr-euq lawkhaq-anr khaqlo ngawqtsoeq daq nae jav-eu bi ngawq dzae-awr, Sanqpaq Yeqsur lafjaqlur-eu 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 laer kur ngae, tiqpov taef-aer lafjaqlur dovle-eu mae. Dovle ngae, mawrtawv hawr-eu aqyawf-euq uqduq-anr lanr-euq parjae puirka naeq-awq laer aernaeq nae bi puirka bi daeflar shawq. Haeq teumirnae Sanqpaq Yeqsur yufkhav nga laer aer-eu khoer-aq, ngar kurnoeq-ir la laer aer-eu khoer-aq, ngar lavdaef-ir la laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-euq gharduq iqnan nawr aqjeq gharduq daefle, nawr aqjeq gharduq mrluf de. Iqnan aqduimaf noeqtmq duq Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr aertaq-euq maqngeur-a lor. Noeqtmq duq iqnan Yorhaq yawhuiq 14 nyir 1-eu lafkhoer aertaq-eu, Ngar uqler-awr nawmaf gharduq nymr tsov taqler-a laer aertaq. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1-eu lafkhoer, ngar uqler-awr nawmaf gharduq nymr tsov taqler-aq, nawmaf gharduq laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf ghawrmawr heumawr aer-eu deuq nga. Saflar siq-anr Sanqpaq Yeqsur aer keuv-awq. Saflar siq-eu gharduq Yeqsur Kali aqduimaf gharduq nymr tsov taqler-euq mae. Teumirnae iqnan aqduimaf daef ngae siqhaeq jir ghawrmawr heumawr aer keuv taq-aq, heugar aer keuv taq nga laer aernar, yawzaq khof-eu lafkhoer aertaq-euq, ngar garma ma yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawdaef daef ngae ngaq-anr maqghoe tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar maqlar keuv nya laer aertaq, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6-eu lafkhoer aertaq, ngar garma ma yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Yawdaef daef ngae ngaq-anr maqghoe-eu tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar maqlar keuv nya laer aertaq. Teumirnae iqnan nawr aqsurghaq gharduq daefluf te laer, nawr daefluf-eu teu aqsurghaq gharduq-aq, nawr aqsurghaq-anr noeqtmq-eu te. Iqnan nawr daefluf-eu heu Sanqpaq Yeqsur-anr noeqtmq-anr daefluf nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garma-anr canluf nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-eu gharduq tsov taqler-euq nymr, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 1-eu lafkhoer aertaq-euq, ngar uqler-awr nawq-eu gharduq nawmaf gharduq nymr tsov taqler-a laer aer-eu khoer, nawq-eu nymr tiq nymr pyeuf, ngaq-eu nymr tiq nymr pyeuf mae laer aqduimaf noeqtmq nya lar. Teumirnae Tersaqlorni sanqbof lafkhoer aertaq, tiqjeq noeqtmq khar maqya-eu tsawrhaq laer aer-eu khoer, daef ngae nae haeqlor maqpov mawr taq-euq tsawrhaq, daef ngae nae heulof maqpov duq taq-euq tsawrhaq mirnae, aqduimaf noeqshaq-eu tsaq mae. Teumirnae, iqnan mirtsaq khoertav daef-eu aryamq heu-aq, tiq ghaq-iq maqjawr dzeur nya, tiq ghaq-iq maqcaev dzeur nya, tiq ghaq-iq jaqmyawf maershuir maqshuir dzeur nya-eu tiqnan arnan keuvle-a mae. Teumirnae, aqgeu gar taq nga, Sanqpaq Serlavmoq nae boftaq-euq dawqtawv sanqbof lafkhoer, Sanqpaq Serlavmoq nae ngaeqkeuv laf-euq dawq javluf-aq, teumirnae nymr teumirnae saqlaq tiqpov bigui kar-euq dawqtawv sanqbof yawhuiq 8. Maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv tiq ghaq-iq maqsiq nya-aer, maqmaeq naeqlaf-eu, meuqmaeq naeqlaf-eu ghaq maqjawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq zirlanq maqka nya-aer, shir-eu nan, shir nan maqsiq luf nya. Khoer-aq, aqdui dzeur-ir nya-eu, aqdui dzeur-ir nya-eu, aqdui maqdzeur-ir nya, aqdui maqdzeur-ir nya-eu, maqdzeur-ir nya ni ya, aqdui maqdzeur-ir nya, aqdui maqdzeur-ir nya ni yadeuv-eu guir mae. Maershuir maqshuir dzeur nya. Teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr ghoe-eu deuq taf maqpar jav nga laer iqnan aqduimaf heugar khawf-awr nae siqlar-eu mae. Yeqsur Kali-aq tsawrhaq shirtaq-eu gar, lafjaq lur shirtaq-eu gar shir-euq maqngeur-a, yufkhav laer aer-eu khoer-aq, bidaef lar-eu ghaq aqyawf pyeuf-eu baqdanae, bidaef lar nya ma laer aqyawf siqnya-eu baqdanae, teumirnae shir-euq tsawrhaq shir nan shir byov-eu mae. Aerkhawf Yeqsur Kali-aq aqduimaf-euq lafkhoer shir byov laer maqsawr-aq, yufkhav taq, yufkhav taq-euq tsawrhaq tiqpov noeqlar mae laer aqduimaf yasiq nya-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq aqyawf-euq lafkhoer-aq, yufkhav-euq tsawrhaq ghofdaef lar-eu lof-aer dur taef mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer heulof-aer taq. Teumirnae iqnan zaqma aqyawf aerkeuv lef nar, aqyawf khoerpaw daefpov shirdaef mrler-euq, 2 nan 3 nan byanlar nga lawr. 2 nan 3 nan byanlar nga aqyawf. Aqyawf heupaw shir nga laer khoerpaw daef-ir shawq mae. Aerkhawf ni, iqnan keuvni saflar ghaqnav duq-anr baqla tersmr mirkhanq-anr aqyawf jawrluf mae jeq. 11 siq baqla, bawtir 21 aqyawf shir-euq mae jeq. 11 siq baqla bawtir 21-awr, aqyawf aqda shir-euq arnan taf-awr 10 nan, 10 nan le dzaeq nga jeq. Aqda ghaq aqshanq aqyawf shir-euq-aq, 11 siq bawtir 11-aer shir-aq, aqyawf aqda de. Aqshanq baqsaq aqyawf-aer ma. 11 siq bawtir 11-anr shir-aq nar, iqnan aqyawf-euq keuqma laer yazawr nga lawq. Aqyawf-euq keuqma shir-aq, 11 siq bawtir 21-anr 10 nan beugar taef-a jeq. Aqyawf Miqyaer jawrgar shirdaef mrler shawq mae. Daefpov daefpar daefdzeur ler shawq mae. Teumirnae, iqnan daefluf ngae nawr aqsurghaq-anr noeqtmq le. Daef ngae nawr aqsurghaq-eu gar mrluf de. Daef ngae nawq-eu noeqtmq duq aqgeu gar javle. Iqnan aqduimaf nae noeqtmq taq-eu jeq-anr aqduimaf yamawr taef siqnan. Iqnan aqduimaf shir nar, tsawrhaq shir-eu laer aer-eu jeq-aq, heushir shaqbyaev maqpar noeq myav jeq. Byaevnuv byaevcaev hawq aqyawf maqpar noeq myav. Ngar aqsur nawmaf-anr ardanq bae-aer nae aer lof-aer, maqnoeq-eu lof-aer bidzaq bidawr-eu jir maqbi dzaqnya-eu mirnae, aqduimaf Kalizaq laer aernar, shir nae hawq maqbi dzaq. Aqduimaf aqkaq-eu zanr tawqluf-eu deuq-aq, arhu maqsiq nya-eu baqdanae lawr-iq, nymq-mr jir aqkaq-eu zanr tawqluf-eu deuq-aq, yawpar maqsiq duq nya-eu deuq laer sawr-eu mar taef ngar lawr-iq. Dawrcoeni aernar, yawpar maqsiq duq nya mirnae, bidzaq bidzaq-aer shaq-eu mae laer aer-eu ma. Maqdzaq nya. Maqdzaq nya-eu mirnae daef ngae aqduimaf bidzaq, daef ngae aqduimaf. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq nar nar, tiqjeq baf or heulof nga heulof nga laer aer, aqduimaf tsawrmawq deuq daq aernar beu. Maqnar, ghoernar lar navmaqmawr laer, ghoernar yarluf mawr jaq maqtu le-eu maqngeur laer, ghoernar yarluf mawr jaq tu-awr ghoernar danq-anr maqya nga laer aer tov yabi shir le-eu mae. Maqnar lar-eu khoer nar lar navmaqghoe-a. Nar lar nar khoerjeq guqdzaq nga, heujeq guqdzaq nga aer aqduimaf yarluf mawr jaq, ya civ saef saef-aer tu ma jeq lawq. Aerkhawf arnavni tu-euq khawf ghoernar danq-anr maqya ler-a jeq. Aqluf maqnar danq-anr yaq-ir nga jeq. Khoer-aq jeq aermawf nga. Zir jir nae jir-euq mirnae, arnavni tu saef lef-eu khawf maqpar tu daef nya mae laer aermawf nga. Arnar, iqnan geufnya nga lof aqshoe Sanqpaq Serlavmoq nae boftaq-euq Miqyaer-euq dawq pyeuf. Sanqpaq Serlavmoq nae bof nga laer aqheu-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-a. Teumirnae aqshoe saqlaq yawf nae guidzeur taq-euq Jarlif heu hmq lafkhoer aqduimaf aqjox par aertaq laf. Maeqhu paw pyeuflar-euq garkawv tiq ghaq maqsiq nya. Aqsur-aq siqnya laf. Iqnan nymrcif aqduimaf heugar ja ja jawr nga laer, aqkar nmr aqjox pyeuflar-eu aqduimaf yawqha-euq daefzir yawqha tiq ghaq maqsiq nya. Hawr, ngar maqshir mawf nya ler laer aernae, shir nan-anr jir tiq ghaq maqsiq dov nya jeq. Hawr nae maqshir mawf nya laer aqciv aryamq biftaeq naeq-a sher laer zirlanq ghae maqka nya jeq. Tsawrmawq deuq daq-aer nar, maqghaq yawqha yawzir, maqmawr yawqha jeqyoeq pyeuf nga laer, yawqjeq tov ghaq nyir-a smr yur lmqmawr pyaev tov maqtsiq, yawqyir jawr ya nymr nya laer, smr yir lmqmawr kharjawr maqtiq mya laer iqnan tsawrmawq deuq daq nae aer le nar, yawqha-euq zir jir-euq taf nar, aqcawq-eu zir yawmawr nga, aqcawq-eu zir khoerghaq-aer, nawq zaqguq zir, zaqguq zir tsawrmawq-anr maqpar nya. Parnya lawnmr-aq haeq iqnan haeq nymr saqlaqma uryuv aqyawf-euq zir khawf parnaeq peuq-eu dur haeq aqyawf nya nmr-aer teugar jawr ma nmr. Or nawr shirler nae keuv-aer ngar shirdan mar ler laer khawf aer-eu dur. Tov-aer mrdan nya-eu teu tiq ghaq-iq maqjawr nga nar. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir heu-aq, maqghaq yawqha yawzir, maqmanr yawqha yawqyoeq pyeuf-eu nga laer, yawqha-euq zir yawqha of-eu nga laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer zirlanq jir maqka nya. Iqnan aqduimaf daef-eu daefmawf nya ngaq-anr aqcir biflanq naeq-a ler laer, zirlanq maqka nya, maqshir mawf nya laer, iqnan nae maqngeur nyi shawq shir mar ler, maershuir ghae maqshir nya jeq iqnan aqduimaf. Jarlif lafkhoer dawrcoeni aertaq jeq heu-aq ngaq-euq dawq maqngeur Miqyaer-euq dawq pyeuf-a. Teumirnae iqnan aqduimaf yufkhav-eu laer aer-eu heu-aq, tiqpov saflar yadaef lar-eu baqdanae Miqyaer-aq yufkhav-euq laer sawr-eu taef mae jeq. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer-aq bi daeflar-eu jeq anr-eu baqdanae, teumirnae iqnan aqduimaf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Yeqsur Kali-euq lafkhoer yawdaef daef nar, tiqnan aqduimaf daef-eu jeq zanya ni, Yeqsur Kali aqduimaf-anr iqnan nae nanpar par taq jir-aq. Teumirnae nymr Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 1 lafkhoer aqjeq parbi gui kar-eu saqlaq teu nar, yawnyir 22 lafkhoer baq 22, 23 baq. Pirlirpiv yawhuiq 1 yawzaq 21 nae 23. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq gharduq-aq, ngar daefluf-eu-aq, Kali-euq gharduq ma. Shirnar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Aerkhawf, ngar maeqhu paw yadaef davlef-eu lawnar, gardanr tsoeq-eu ghawqmya jeq mrnya ma. Khoermirnae, daef-eu hawr-eu shir-eu heu nyiq jeq-anr ngar tsergeuf tsaq maqtsaq siq nya. Heu nyiq jeq luf ngaq-anr gheu tawv taq-euq mae. Gheu tawv taq-euq mae. Ngar geufmawf-eu-aq, mirtsaq khoertav daef-eu heu byaerdzae yaf-awr, Kali naeq-aer daefler mawf-eu khoer hmq ma. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq-eu mae. Teumirnae haeq heugar nymr heulof-aer taq laf. Teumirnae, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu aqjeq-eu gharduq ngar daefluf-eu, Kali-euq gharduq, shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Shir nar ngaq-euq gharduq jirjeuq. Ngar Kalizaq yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq la? Iqnan ngar daefluf-eu heu aqjeq gharduq le? Iqnan nawr aqjeq gharduq daefle? Aqsur aqduimaf garkawv uqdzan taq gar aer dzeur nawq. Aqsurghaq gharduq aqjeq gharduq daefle? Iqnan daef-eu heu Kalizaq geuf-eu baqdanae aqduimaf maqdzaq maqdawr-eu, maqbi maqya dzaq maqya dawr-eu mirnae, Kalizaq geuf-awr nae aqcawq bidzaq bidawr naeqlaf nga laer aqduimaf Kalizaq geuf-eu maqngeur. Iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu heu-aq, maqshir mawf-eu baqdanae geuf le. Maqshir mawf-eu baqdanae, iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu nae shaqluf te. Kalizaq laer aer-eu jeq-aq, tiqnan tiqpov taef-aer shir-euq gar mqmaq maqbyav yarzir aqduimaf ya daefler-eu mae jeq. Hawr-eu, iqnan aqduimaf Miqyaer maqnoeqtmq-eu deuq, Miqyaer maqjan-eu deuq-aq, tiqpov shir maqlof nyiq pov parya shir caw-eu mae, parya shaq caw-eu mae. Khoer-aq aqgeu siq-awr laf, saflar siq-awr. Nar aqduimaf Kalizaq deuq haiq iqnan mawrdo aqduimaf myav mawrlar-eu heupov shir-euq gar mqmaq maqbyav yarzir aqduimaf yajawr le ma. Teumirnae, iqnan Yeqsur Kali-euq gharduq ngar yawdaef daefluf nar, shir nan ngaq gharduq jirjeuq ma jeq. Shir nan ngaq gharduq jirjeuq laer aer-eu khoer-aq, iqnan aqduimaf saflar siq Kalizaq geuf-awr nae shaq-eu zanq-eu, saflar siq Kalizaq geuf-awr nae aqduimaf nae daq-eu, aqcawq nae aer doer-euq gar, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-eu janr-eu gar, tiqghaq nav, or nawr Miqyaer jan laer aqjox ghae siq nga jeq laer maqsiq ghawqmya jeq. Kalizaq beu tiqghaq tiqghaq aqcawq lof par aer doer par jav mae lawr. Khoerlof daq-eu tsawrhaq deuq tiqnan Miqyaer jawrgar aqduimaf laqkhaq caer tavni mqmaq maqbyav yarzir daef-eu aryamq khoer par za nya-eu mae. Aerkhawf, shir nan ngaq gharduq jirjeuq ma. Yawzaq 22-anr aertaq-euq, aerkhawf, ngar maeqhu paw yadaef davlef lawr nar jeq, gardanr tsoeq-eu gar ghawqmya jeq jav-eu mae. Maeqhu paw dzer yadaef davlef lawr nar hawq gardanr tsoeq-eu ghawqmya jeq jav-eu mae laer aertaq-euq mae. Gardanr tsoeq-eu ghawqmya jeq aqjeq nga aqsur aqduimaf nae cardzeur-eu lof-aer, tiqghaq aqda maqjawr nar, tiqghaq aqma maqjawr nar, tser yanr byov-a laer, tiqma maqdaef nar tserboeq ngaeqlar laer aer-euq khoerlof-aer, iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer iqnan tsawrmawq mawq-aer nar, irkanr jawr nae, yawqha-euq oeqpaq oeqma-anr zaq ngaeqghae zaqkhanr khof khof-aer jawr-eu teu-aq, iqnan aqduimaf-euq gharduq jirjeuq yawr jeuq-awr nae arpoeq yawr khav-eu tiqjeq. Teumirnae iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer maeqhu paw dzer yadaef davlef nar laer aer-eu iqnan, aqyawf-euq oeqpaq oeqma deuq haeq nymq-anr aqyawf aqli-euq zaq jir maqghmr lar nga siq lawr. Haeq ghmr lar lawnmr-aq, aqyawf ghawqmya jeq gardanr par tsoeq dzaeq ler-eu nga. Maeqhu paw dzer yadaef davlef nar, gardanr tsoeq-eu ghawqmya jeq laer aer-eu teu-aq, zaq tiq aqcu mr mr-aer, zaq-anr zaq ngaeqghae zaqdan tiq tiq-aer jawr-eu. Teumirnae tsawrmawq deuq daq aer-eu, mrzaq teu-aq tiq yar poeq taef-a jir, jawrzaq teu-aq tiq tanr poeq-a jir-aer nar, mrzaq teu-aq tiq yar nar tiq yar, nyiq yar nar nyiq yar, smq yar nar smq yar, khoer za taef nga. Hawr-eu zaq tiq irkanr jawr nae zaqluf, zaq tiq aqcu mr mr-aer zaq ngaeqghae zaqdan tiq tiq-aer jawr-eu teu-aq tiq tanr taef-aer maqpoeq nga nar, zaq tiq ghaq aqjox-aer pyeuflar nga khoer yawkawr ma-aer, aqyawf-anr aqjeq aqsav mr mr-aer aqjeq loq-eu nga laer aqjeq janr-eu nga laer, ir byovlar byovlar nar lavgawr paq-aer ghae-awq maqbi lavnar maqbi lavgawr ni, hawr-eu smr ghae smr ghae ghae le gar tiqdeuq luf pir-eu armyavni arpoeq baw nga. Teumirnae mrzaq tiq yar poeq nar jawrzaq teu-aq tiq tanr poeq-a laer aer-eu. Teumirnae ngar maeqhu paw yadaef davlef nar, gardanr tsoeq-eu ghawqmya jeq ngar yadaef yamr taef-a laer aertaq-euq mae. Khoermirnae, Daef-eu hawr-eu shir-eu heu nyiq jeq luf ngar tsergeuf tsaq maqsiq nya jeq. Heu nyiq jeq luf ngaq-anr gheu taw taq-euq mae. Ngar geufmawf-eu jeq-aq, mirtsaq heu khoertav daef-eu heu byaerdzae yaf-awr, Kali naeq-aer jawrler mawf-eu khoer hmq ma. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, ngaq-euq gharduq muiqdzaeq-eu mae laer aertaq nga arsaq saq. Teumirnae iqnan Kalizaq laer aer-eu jeq-aq, nyiq jeq lof-aer gheu taw taq. Iqnan Kalizaq geuf-awr nae iqnan aqduimaf aqkaq-euq zanr tawq-eu naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr-eu baqdanae tiqghaq nar, aqduimaf Kalizaq geuf-ir nae maqbi geuf-ir ni, Kalizaq geuf-ir laer ghae ngae khawf maqbi geuf-ir ni lavtsoeq khawf, Kalizaq geuf-eu gar-awq ni or tiqjeq paq tiqjeq ghae-ar nar or, nan pyaq khoerjeq janr paq nga ler, mr paq nga ler, khoerjeq guqdzaq ghae nga ler, aqjeq nga ler, tiqjeq caev arciv narlar narhaq tov-a ghae ghawqmya jeq aqduimaf-anr lavcawv lar jeq. Teumirnae heu nyiq jeq nae ngaq-anr gheu taw taq-a nya jeq, aqgeu jeq ngaq-euq gharduq muiqdzaeq-eu nga laer, iqnan aqgeu jeq ngar tsergeuf tsaq maqsiq nya laer, ngaq-aer Pawrluv jir ni Pirlirpiv Kalizaq armur deuq-anr ghaq bifnaeq-eu naeq-aer dawrcoeni aertaq. Teumirnae iqnan aqduimaf heu-aq shiqshaq jir hawr-eu guiqlanq saflar paw tiqkawv lof-aer jav-eu baqdanae gheu taw taq-euq jeq pyeuf mae. Aerkhawf, tiqpov-aq nar or heughaq khoerjeq nar nar, or nawr beu khoerjeq heulof bimr heujeq heulof bimr-a lawr ler laer aer-eu jeq-aer tawv ler nar, khoer-aq, shir-eu jeq nae bi gheu ghaq shawq. Teumirnae yashir-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv arsaq saq-ir nae aer-aq, heu nyiq jeq lof gheu taw taq ngaq gharduq-a nar Yeqsur Kali-euq lafkhoer muiqdzaeq mir-a. Heujeq-aer aqduimaf bifkhof nar, mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq iqnan aqduimaf-euq khoertav keuvle luf-ur laer, mqmaq maqbyav zir daef-eu jeq aqduimaf-euq khoertav tiqnan Miqyaer aqduimaf-anr yarkhaq dar ngae, aqduimaf-euq daef-eu saflar khoersiq iqnan shir-euq baqlaqtirsuv mirkhanq-anr saflar ghaqna duq-anr dawqtawvluf-eu aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf gharduq kurkhof laf le ngae, aqyawf aqduimaf-anr sheuqkhof laf le. Khoerngae nan mae aqyawf kurnoeq. Yeqsur Kali-aq khoernae nan-anr aerkeuv daf-eu ghae mae aernar, lafjaqlur shir-a laer ngar lafjaqlur-anr lavnoeq-ir ta laer aer-euq khoer-aq, khoernae nan-anr aerkeuv daf-eu ghae mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq aqyawf-euq baoq bimawr mawf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-aq lafjaqlur-anr aqyawf nae jawr nae bi ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf nae jawr nae Sanqpaq Yeqsur lafjaqlur-anr bafpanq taq-euq oeq nan byanlar-euq gar lmqbymr lafkhoer nae aqyawf kurdov nya-euq. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer-euq Zaqmar nga laer, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nae aqyawf tsawrhaqzaq deuq noeqtmq duq bijav-eu gharduq, tsawrhaqzaq nuijan bizif-eu gharduq, teumirnae iqnan nawr daef-eu teughaq aqsurghaq gharduq daefluf te. Ngar daef-eu heu-aq aqjeq-aer noeqtmq nae daefluf te. Iqnan ngar daefluf-eu heu-aq ngaq nuinoeq taef-aer duqler lor laer, iqnan aqduimaf heu smr jeq yatser pav duq.